Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 99-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских вооруженных сил и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссеры периодически выводят номера телефонов. +3 8067 63 46 130. Вы можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете звонить по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы нам. Важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вдруг вы не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите нас там и не забывайте обязательно ставить лайки под программами. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал, и таким образом все больше и больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. А этот блок я бы хотела начать с хороших новостей. Послы Европейского Союза наконец-то утвердили 6-й пакет санкций против России, в который вошло частичное нефтяное эмбарго. Об этом сообщил корреспондент «Радио Свобода» Рикард Джосвик. Цитирую: «6-й пакет санкций против России утвержден послами ЕС без персональных санкций против патриарха Кирилла». Конец цитаты. По его словам, детали должны быть опубликованы на официальном сайте Европейского Союза завтра, то есть в пятницу. С нами сейчас на прямой связи Валерій Гончарук, політичний експерт, керівник департаменту виборчих технологій, агентства моделювання ситуації, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Валерію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Ну что ж, наконец-то послы Европейского Союза приняли 6-й пакет санкций. Накануне они говорили о том, что принято политическое решение относительно введения эмбарго на российскую нефть. Сейчас уже, наконец, официально приняли такое решение. Но говорят про частичное эмбарго на российскую нефть. Что это означает? Насколько это серьезный пакет санкций? Ну, багато експертів говорять про те, що важливо те, що вони домовилися, тому що в принципі були достатньо серйозні дискусії, тому що там хоча б одна країна накладає вето на ті загальні спільні рішення, і фактично рішення досягнути буде дуже складно. А були побоювання по багатьом країнам, наприклад, та ж сама країна Угорщина, вона не змінювала свої позиції, але країни Європейського Союзу все ж таки пішли на певний компроміс. І цей компроміс безпосереднььо полягав в тому, що не повністю буде зроблено ембарго на доставку російської нафти, а ембарго буде лише на ту нафту, яка поставляється морем. А та російська нафта, яка йшла через тут трубопроводи, в тому числі в такі країни континентальної Європи, як Угорщина, Словаччина, Чехія, вона буде продовжувати йти. Але при цьому, так само, знову ж таки, експерти кажуть, що ембарго все ж таки стосується 2/3 тієї нафти, яка поставлялася до Європейського Союзу. Тобто на 2/3 Росія скоротить свої поставки. Враховують там до кінця року, це десь в межах 10 мільярдів. Так? Тобто це достатньо серйозні суми. А ті країни, які самостійно зараз відмовлятимуться від російської нафти, це там Польща, Німеччина, Нидерланды, то це ще додаткові будут видатки. Но ведь с другой стороны, мы понимаем, что нефтяное эмбарго, оно, как запланировано, да, его полностью уже ведут только к концу года. Но до конца года еще остается много месяцев, и за этот период времени можно пополнить все резервы и все хранилища теми танкерами, которые поставляют нефть. Ми ж говоримо про те, що ці економічні санкції, які запроваджуються, вони ж матимуть не сьогоднішній там такий ефект одночасний. Да? Це ми говоримо про перспективу. Цілком зрозуміло, що якщо ми говоримо там, наприклад, про цей рік, то Російська Федерація не зменшить доходи до бюджету за рахунок нафти, газу, а навпаки збільшить, тому що зростуть ціни на нафту, на газ, і їх можна менше продавати, але вищі ціни ставити, і це лише збільшує доходи. Потім вони ж розраховують там на Індію, на Китай, але всі прекрасно розуміють, що Індія і Китай не зможуть використовувати стільки нафти.
Потім, який ефект в цілому діє? Коли ми зменшуємо видобуток нафти, ми ж не можемо ті скважини, які там працювали, які викачували нафту, просто-напросто зупинити. Якщо ми їх законсервуємо, то вона вже перестає діяти, і там треба її розконсервовувати, це достатньо складний процес. Фактично вони там втрачаються. Питання технологічних поставок, тому що газовий нафтовий ринок, який в Росії є, в принципі, вони постачальники, крупні постачальники, але не вони на перспективу не отримують тих технологій. А це означає, що ті країни, які видобувають там нафту, газ, вони швидко займуть цю нішу на ринку. Зрозуміло, ще раз зазначу, що це не буде діяти зараз. Більше того, зараз, швидше за все, будуть достатньо серйозне підняття цін на нафтопродукти, на газ. І на газ це вже відбулося восени цього року. Але з перспективної точки зору цілком зрозуміло, що цю нішу займуть. Займуть там країны, там Саудовская Аравия, там Катар займе Сполученные Штаты Америки. Ну, кстати, да, уже страны ОПЕК плюс договорились увеличить добычу нефти на 50% из-за санкций, введенных против России, ну, чтобы компенсировать вот то количество нефти, которое добывалось со стороны России. Там, если я не ошибаюсь, российская добыча упала примерно на 1 миллион баррелей в сутки. И сейчас они увеличивают их на 50%. Что это означает для России? Росія стратегічно втрачає європейський ринок. І от дивіться, коли ми дуже багато говоримо санкцій, як вони діють, чи наскільки це впливово, чи не впливово, наскільки суттєво. А звичайно, кількість там боєприпасів, ракет в Російській Федерації внаслідок нафтового ембарго не зменшується. Це треба розуміти. І тут паралельного такого якісного зв'язку немає. Але це ж нафта, газ – основні статті доходу Російської Федерації. І коли, наприклад, величезні компанії, велика кількість компаній, зразу там, коли почалася війна, ну там через декілька тижнів, хтось через місяць, почали виходити з Російської Федерації, то вони ж почали виходити не тому, що там санкції накладали, а тому, що вони розуміли, що з Російської Федерації немає ніяких перспектив мати справи. Великий цей бізнес, інвестиції в тому числі, робочі місця, технологічний бізнес, вони вийшли. І те, що Росія зараз там піднімає питання про повернення до випуску там «Жигулів», «Москвичів», ну це говорить про їхній фактично стан на сьогоднішній день. І цілком зрозуміло, що ці рішення, вони матимуть абсолютно негативний для Російської Федерації стратегічний характер. Зараз тенденція світова така, що в принципі взагалі відмовляється від цих вуглеводнів, так, від вугілля, від газу, від нафти, і в перспективі говорять про чисту енергетику. Це не відбудеться сьогодні. Але те, що відбулося вже на вугільному ринку в Європі, показали, що відмовилися там від тих вугільних електростанцій, і в Європі вугілля не використовується. Так? І те саме, що з перспективою 20-30 років буде з газом, буде з нафтою. І питання в тому, що Росія ці 20-30 років могла отримувати стабільні доходи і переорієнтувати свою економіку на абсолютно новітні технології, в тому числі в енергетичному секторі. Ну, вот наразі вона не матиме цих технологій. Ну, если по нефти там чуть проще ввести эмбарго в отношении России, потому что она так или иначе поставляется танкерами через море, то вот по газу послы Европейского Союза пока что решения принять не могут, потому что если по нефти там так или иначе можно каким-то образом и наверняка уже диверсифицированы поставки, то по газу пока такого решения нет. Как вы думаете, осмелятся ли страны Европейского Союза наконец ввести, ну или хотя бы начать переговоры по введению эмбарго на российский газ? Те, що вони в цьому пакеті не обговорювали газове питання, це очевидно, що консенсусу там ніякого немає. Тут не лише вже питання там до Угорщини, яка так само має контракти довгострокові з Російською Федерацією по поставкам газу, але питання і в Німеччині, одного з найбільших там експортерів російського газу, тому що їхня економіка на сьогоднішній день не готова відмовитися від російського газу. Тому що коли йшла мова про перехід на якусь там оновлену, так звану зелену екологію, німці відмовилися від атомної енергетики. І та енергія, яка могла б в них йти через атомну,
Так, от воно фактично йде в них через газ. Як вони вважали, така найбільш доступна і можлива технологічно сировина. Ну і тому вони цього не готові. Але попередній досвід, він же в принципі як показує, що сама Російська Федерація підштовхує багато країн відмовлятися від російського газу. І вона почала це робити, коли почала ставити ультиматум виплачувати рублями за там той газ. Так, ну і виникло б запитання: а що поганого в тому, що країна буде виплачувати там не в доларах, не в євро, а в тих самих рублях за курсом? А справа в тому, що немає ніякого курсу російського рубля. Це абсолютно штучний курс, і вони його як хочуть, так малюють. Він не має ніякої ринкової підстави. І таким чином вони фактично за таким несприятливим курсом будуть вимагати викуповувати ці російські рублі, які практично нічого не коштують, всі розуміють на сьогоднішній день, і постачати. І такі ультиматуми вони робили Польщі, такі ультиматуми робили Нідерландам, такі ультиматуми вони робили Болгарії. І це призвело до того, що Нідерланди кажуть, ми не будемо виплачувати за газ рублями. І вони кажуть, ну і ми тоді не будемо вам поставляти газ. Ну не будете, то й не будете. Значить, будемо інших поставщиків газу говорити. Справа в тому, що різні європейські країни абсолютно по-різному залежать від російського газу. Тому що, ну, є Німеччина, там дійсно достатньо серйозна є залежність, і вони його замінити не можуть. З тієї причини, що сама німецька економіка найпотужніша в Європейському Союзі. Але є, наприклад, країни, там та ж сама Італія, Франція, вони поставляють газ, наприклад, там з Алжиру. Є норвезький газ з Північного моря, а є скраплений газ, який поставляється Сполученими Штатами Америки, і ці танкери вже зроблені в Клайпеді, вони зроблені в Польщі. І Німеччина так само заявила, що будемо робити ці термінали, бо іншого виходу просто немає. И в последнее время мы видим, как на Западе активизировались, скажем так, попытки подтолкнуть Украину к переговорам с Россией, пойти на какие-то уступки, в том числе и на территориальные. Мы слышали такие, собственно, мы слышим это в первую очередь с Кремля, слышали подобное заявление от Пескова, слышали такие очень странные заявления от Киссинджера, от Макрона, от Берлускони и так далее. Ну, а вот про статью «Нью-Йорк Таймс» я вообще молчу, там вовсе очень странные формулировки были использованы. Вот как вы думаете, это очередной ультиматум России через вот своих посредников на Западе, или действительно вот есть на Западе те политики, которые видят мир именно таким? Різні групи зараз озвучують такі тези, і в принципі можуть озвучувати тези. Да, безумовно, є абсолютно там агентура Кремля. Безумовно, є люди, які фактично там працюють на Кремль. Вони там на рівні політикуму кооптовані в різні російські структури. Коли вони йдуть у відставку, вони отримують там різноманітні посади, проекти фінансуються політичні Російської Федерації. Ну, та ж Марін Ле Пен, вона отримувала кредит з російського банку на свою виборчу кампанію. Так? І цілком зрозуміло, що там зв'язки мають суто матеріальний характер. Є корисливі ідіоти, так звані, які просто-напросто намагаються зараз озвучувати якусь свою альтернативну точку зору. Є багато ліваків, тому що от коли був Радянський Союз і комуністична ця імперія, то так само на Заході вони фінансували, там Комуністична партія Франції, Італії, вони були найбільшими комуністичними партіями там в цілому в західному світі. І ці ж люди залишилися. Вони там під такий лівий інтелектуалізм фактично заграють з Російською Федерацією, з Путіним, все, що з Росією пов'язано, їм подобається. Але в цьому сенсі я хотів би поставити інше запитання. Якщо в Російській Федерації все абсолютно так прекрасно складається з цією так званою військовою операцією, а чому запускається зараз масована думка про те, що необхідно йти на переговори, що Україна стагнує переговори, що переговори треба пришвидшувати? А це говорить, очевидно, про те, що не так все добре в них там відбувається на фронтах. І те, що вони там зараз по міліметру просуваються щодня, це говорить про те, що той потенціал, який у них був, ресурсний, він вичерпується. І вони рано чи пізно прийдуть до того, що тут буде насичення в Україні зброєю західною, там то американською зброєю, і їм вже треба буде не наступати, тому що не буде тих можливостей, тих ресурсів,
а треба буде відступати. І от зрозуміло, що коли ти відступаєш, йти на переговори дуже складно. І тут на піку своєї, так би мовити, переможності вони зараз прокачують на Заході цю думку. Чим більше там буде ймовірність серйозного контрнаступу українських збройних сил, тим ймовірніше того, що Росія піде на ці перемовини. Але вони ж фіксують так само певні позиції в умовах цих перемовинах про те, що треба виходити з статус-кво. Тобто з тих територій, які вже загарбані Росією, Україна має їх визнати. І це так звані оці фактично поступки. Друге, сам досягнення тих умов, якщо Україна скаже, що так, ми погоджуємося там на чергову анексію наших територій, воно ж не припинить насправді бойових дій. Тому що бойові дії будуть тривати до тих пір, поки Росія буде мати потенціал. Або, принаймні, Російська Федерація буде робити перерв, накопичувати чергові ресурси, робити мобілізацію і знову йти в наступ. Це буде очевидно. Третє, оті речі, які зараз відбуваються там в переговорному контексті, вони не гарантують того, що Росія припинить обстрілювання українських територій. Так, вона може сказати, ми не будемо обстрілювати, але вона так само може сказати, а ми ніколи не обстрілювали. Це українці самі себе обстрілювали. Да. А зупинити їх може бути лише накопичення серйозних збройних сил, щоб вони фактично розуміли, що коли вони стріляють, то буде відповідь або будуть збивати ті ракети. Іншого варіанту, по суті, я наразі не бачу. То есть, вот простыми словами, то есть Россия рассчитывает на то, что на каком-то этапе, учитывая, что сейчас у нее там очень сложно, у них заканчиваются боеспособные части, ракеты и так далее, то они вот сейчас предлагают переходить в переговорную плоскость, попытаются закрепить статус КВО, вот те новооккупированные территории, протолкнуть так называемые Минск-3 и опять вот заморозить таким образом конфликт, пока собрать силы и через какое-то время снова дальше нападать. Да, але треба сказати, що як такі там ракети, зброя в росіян, вони не закінчаться. Да? Тому що це величезна країна, вона залишила по собі весь радянський той спадок воєнний, який був, який вони, до речі, вже зараз використовують там на рівні танків, на рівні ракет, на рівні іншої техніки. Плюс вони ж накопичили, плюс ще ж, наприклад, от не лише ж ядерну зброю там Україна віддала, вони ж не утилізували, а просто віддали Російській Федерації. І це рішення було не просто помилковим там з стратегічної точки зору геополітичної, а просто-напросто злочинним. Тому що таким чином Російську Федерацію накопичили зброю. Але просто тут зараз складається така ситуація, ми підходимо там на рівні цієї війни з Російською Федерацією, що в росіян скорочуються якісь новітні, точні там зброя, яка в них була, що вони її витратили дуже часто. Або їх буде настільки мало, що вони будуть шкодувати там їх витрачати. Ми пам'ятаємо, як був перший місяць, що коли там кожен день бомбили. Причому бомбили масовано, всі міста паралельно, бомбили по чому попало, отак було. По якимось там технічним точкам вони навіть вдаряли. І в них залишається оце величезна там ще радянська зброя. Її багато. В них так само може бути величезна кількість там тих людей, які прийдуть і будуть воювати. Тобто кількісно все ж таки росіяни вони маргіналізовані, їх більше. Але в Україну на цей момент фактично підходить новітня техніка, сучасна техніка. Ось ми маємо для росіян абсолютно негативну тенденцію. І поки вони зараз наразі переважають фактично кількістю, так? І ця кількість величезна. І треба розуміти, що чому Захід, там, як дуже часто ми ображаємося, не поспішає нам надавати якусь техніку. А тому, що по техніці паритети ми все одно не вийдемо. Це як завоювати з технікою, кількістю Радянського Союзу. Це ж величезна машина. І Західна Європа, там США, вони не виставлять все озброєння, яке вони мають. Але питання в тому, що навіть та новітня зброя, яка приходить, вона психологічно фактично розвалює російську армію. Тому що вони розуміють, що наша техніка краща, вона б'є далі, вона є точнішою і можна знищувати там не лише ту Москву, яка була знищена корабель, а й інші кораблі на Чорному морі. Розчистити можна Чорне море від російських кораблів. Ну, в таком случае в Украине нет смысла идти на переговорный процесс, если, конечно, на нем Россия не согласится подписать акт о капитуляции, а просто идти вперед и деоккупировать свои территории, так?
Ну, зараз складається така ситуація, що не ми наступаємо, а наступає Російська Федерація. Вона наступає не так швидко, як вони, очевидно, орієнтувалися. В них є величезні складнощі, але вони все ж таки наступають. І поки вони наступають, вони ні на які переговори йти не будуть. А от як тільки почнеться питання переважання наших там збройних сил в будь-якому компоненті, коли вони зрозуміють, що може бути величезне оточення, що може бути визволення окремих регіонів, самі росіяни будуть ініціювати ці переговори більш активно, але вони це будуть робити з великою ймовірністю не своїми руками, а руками, наприклад, там прем'єр-міністрів, президентів країн Західної Європи. Що, Вот, власне, кстати, зараз я и і хотела відбувається. спросить, есть ли такие риски, что наши западные партнеры попытаются подтолкнуть Украину к таким переговорам, учитывая, что именно они поставляют нам военно-техническую помощь, вот спекулируя на этом, они могут каким-то образом нас пытаться подталкивать? Тут треба розділити, хто і скільки, і наскільки поставляє озброєння Україні. Звичайно, що це тема достатньо складна, і вона насправді не має публічного характеру. І те, що лунають окремі заяви від там політиків зі сторони Сполучених Штатів Америки, там Франції, Великобританії, Німеччини, хто що поставляє, хто що обіцяє поставити, це залишається розмовами, тому що хто і скільки поставляє, ми не знаємо. І політика насправді різна. От у нас критично відноситься до Макрона, його заяв, але ж гаубиці Франція нам в Україні поставила, це залишається фактом. Але коли от ми говоримо питома вага, ну все ж таки давайте не порівнювати ту кількість, яку нам поставляє Сполучені Штати Америки, Великобританія, і тим більше оцей закон про ленд-ліз, який в дію ще не вступив, і ми маємо лише допомогу там поодиноку. А коли він вступить в дію, і коли нам масово будуть поставляти, тоді це вже буде абсолютно інше кіно. Так от в чому питання? Що зараз нас підштовхують до переговорів, так чи інакше, там Рим, Берлін, Париж, але Сполучені Штати Америки чітко сказали, ніяких переговорів. Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великобританії, так само стоїть на жорстких позиціях. І от виходить така ситуація, що вони ж в основному нам зараз допомагають на рівні зброї, на рівні інших там речей. І в цьому сенсі я думаю, що їхня позиція буде вирішальною. І зараз в них складається така ситуація, що вони, те, що вони сказали, що ми вам поставимо таку зброю, аби ви там, умовно кажучи, не стріляли на території Російської Федерації. Так? А все, що стосується території України, будь ласка, стріляйте, воюйте і так далі. І єдиної позиції в цьому сенсі не буде. Звичайно, що тут будуть величезний тиск на Україну, будуть величезні спокуси зі сторони західних країн. Але мені здається, що наскільки це б складно не було, наскільки б ці воєнні дії не призвели до ще більших трагедій, все ж таки треба розуміти, що не можна зараз зупинятися на півдорозі. Бо якщо зараз з Росією ми підпишемо якийсь мирний договір, буде те саме, що було там з Кримом чи окупованими територіями Донецької та Луганської області, що через 8 років знову Путін чи черговий якийсь Путін знову розпочне війну, тому що тут треба виходити на наші кордони і фактично зупиняти Росію, підривати її боєздатність на такому рівні і в економічному плані, щоб потім не було навіть бажання воювати не лише з Україною, а там навіть з Грузією чи Молдовою чи з іншою якоюсь державою. А что остается у России? То есть чем она еще может надавить на Запад? Что, ядерное оружие? Ну, вот казалось бы, что какое-то время они пугали ядерным оружием, но сейчас на Западе никто уже внимания на такие заявления Лаврова или Пескова не обращает. Чем? Продовольственной безопасностью? Вот что у нее остается в руках? В росіян багато достатньо козирів. Перш за все, в них дійсно в енергетичному плані Європейський Союз закуповує там енергоносії в Російській Федерації, а не навпаки. І залежність є, і цю залежність робили там свідомо 30 років підряд, таким чином фактично заохочуючи Росію ті ресурси переводити. Все ж таки Росія має достатньо багато лобістів на Заході, які відкрито чи не відкрито агітують. Росія сподівається на те, що на певному етапі відбудеться певна втома від України, від української війни. Тому що, як озвучуються ці тези, наприклад, там Трампом чи іншим політиками, а чому ми маємо витрачати наші кошти, наших платників податків на війну в Україні? Чому війна в Україні повинна стільки відтягувати увагу від інших проблем, які відбуваються в світі? І ці всі речі Росія буде використовувати. Росія розраховує на те, що в них є зараз достатньо великий, величезний, вже не безмежний, не безкінечний, але воєнний потенціал,
Нехай він там якийсь там періоду ще Радянського Союзу, але, умовно кажучи, цих ракет є багато. В них є велика кількість там цих військовослужбовців, і вони їх використовують як за часів Другої світової війни, практично кидають. І вони можуть шантажувати Захід, тому що на що було розраховано, по суті, ця війна в Україні? Що швиденько захопити Україну і переписати всі ті домовленості безпекового характеру, які були підписані після Другої світової війни. Тому що ні Німеччина, ні Франція, ні Італія, ні інші країни Європейського Союзу, ну хіба що окрім там Польщі та країн Балтики, вони би не пішли на будь-який конфлікт з Російською Федерацією. Вони пішли навпаки на будь-яку ганебну угоду, про що там той Кісінджер вже розказував, аби Російську Федерацію зупинити, аби їх задовольнити, і аби, по суті, там відкуповуватися, платити якусь данину щороку і вивести Російську Федерацію таким чином на рівень там надпотужної такої світової держави. Отаке було заплановано. А на практиці вийшло що, по суті, весь світ побачив, яка є російська армія насправді, наскільки вона є боєздатна і здатна вирішувати ті завдання. З'ясувалося, що немає в них там ніякої суперновітньої техніки, або якщо є, то вона в таких одиничних екземплярах, тому що все інше гроші перекрали. І це побачив не лише Європейський Союз, тому що та єдність, яка є, вона ж так само виходить з об'єктивних ситуацій. Вони ж бачать, що собою являють росіяни. Але це побачили і інші країни, зокрема Китай, перед яким там Путін намагався фактично всіляким чином позиціонувати як найкращого партнера. І в цьому сенсі всі побачили слабкість Російської Федерації і що далі, по суті, їм все складніше і складніше. Є величезні запаси ще грошей, так? Є запаси нафти, газу, є ще запаси озброєння, але, знову ж таки, наскільки надовго це вистачить і яка перспектива фактично вдалі, використовуючи отакі механізми впливу в світовій політиці та економіці. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсагулно, что нашли время и подключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Валерій Гончарук був з нами на прямому зв'язку. Політичний експерт, керівник департаменту виборчих технологій, агентства моделювання ситуацій, доцент Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. Генштаб Вооруженных сил Украины сообщает, что Российская Федерация попытается захватить все южные области, чтобы получить контроль от Ростова до Приднестровья. Украинская разведка прогнозирует, что российские оккупационные войска увеличат авиационные и ракетные удары по объектам критической инфраструктуры и попытаются захватить все Черноморское побережье Украины вплоть до Приднестровья. С нами сейчас на прямой связи Олександр Курбан, ментор в Центрі протидії інформаційним агенціям МПМ. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю, навзаєм, салам. Да, пане Александре, Генштаб, как я сказала, сообщает о том, что Россия попытается захватить все южные области, чтобы получить контроль от Ростова до Приднестровья. Как вы оцениваете шансы? Ну, знаете, мне это сообщение напоминает старый классический анекдот. Слон, который живет в зоопарке, съедает ежедневно 10 тонн. Только кто ж ему эти 10 тонн даст? Россия с начала этой войны, в принципе, всю историю их существования постсоветского, они делают очень красивые, очень громкие заявления, в том числе военного характера. Но, как мы видим, в ходе этих 3 месяцев войны все эти слова про демилитаризацию, денацификацию, захват Киева за 3 дня, захват Донбасса и так далее, все вот эти вот этапы, стадии, которые они объявляли, они все на выходе оказываются фикцией. То же самое и касается юга Украины. Да, у них серьезный потенциал, да, они имеют больше артиллерии, больше запасов, больше авиации, больше живой силы. Но вооруженные силы Украины очень достаточно серьезно и достаточно успешно сводят к минимуму эту разницу в количественных показателях. И на сегодняшний момент Россия вынуждена перейти к таким мерам, как формирование дублирующего резерва. В настоящий момент идет формирование новых 60-70 батальонов на территории России по военным частям, по округам, потому что фактически вооруженные силы Украины выбили весь тот военный потенциал, боевой потенциал, ударные группировки, которые имелись в распоряжении России.
И в настоящий момент просто нет тех сил, возможностей, средств для того, чтобы реализовать вот эту вот задачу. Это фактически уже третий этап, объявленный Россией. Первый был Киев, второй Донбасс, третий это уже как бы юг. Я не вижу в настоящий момент тех сил, возможностей, ресурсов, которые бы позволили России реализовать эту задачу. А какие, на ваш взгляд, ближайшие планы Российской Федерации? Что они попытаются сделать? Потому что вот многие эксперты говорят о том, что оккупировав Донбасс, российские оккупанты и, собственно, Херсонская область сейчас, как мы видим, к сожалению, находится под оккупацией, вот попытаются закрепить этот статус-кво и перейти в переговорный процесс. Что вы думаете по этому поводу? В ближайший месяц вряд ли они к этому перейдут, потому что пока не закончатся бои в Донбассе, пока не станет понятно, чем закончилась битва за Донбасс, она уже близится, она фактически уже перешла в финальную стадию и близится к окончанию. Вот после битвы за Донбасс российское правительство, власть российская будет серьезно думать и после этого пытаться выходить на переговорный процесс. Собственно, они уже пытаются это делать, уже забрасывают пробные такие шары. Вот в частности сейчас идет определенное движение вокруг предложения Эрдогана. И вот буквально недавно там планировались трехсторонние телефонные переговоры, но во всяком случае это анонсировалось между Путиным, Эрдоганом и Зеленским. Так они не состоялись, они продолжались в монорежиме. Эрдоган поговорил с Зеленским, Эрдоган поговорил с Путиным, но на взаимные разговоры они пока еще не вышли. Пока не закончится битва за Донбасс, скажем так, о каких-то переговорах, о возможности каких-то переговоров говорить рано. Дипломатия, переговоры, они фиксируют то состояние, скажем так, которое находится на фронте, результаты военных столкновений, они только фиксируются, и исходя из этого уже дипломаты используют какие-то козыри, какие-то минусы, какие-то, учитывая какие-то слабости. То есть пока как бы говорить о переговорах нет смысла, но имеется в виду там на тактическом уровне, на ситуативном, но на стратегическом уровне Россия уже понимает, в какую большую проблему они вскочили. И, в принципе, единственный адекватный выход сейчас для России – это начинать переговорный процесс и пытаться, пока они еще держат определенные ключевые стратегические территории, пытаться что-то как-то выторговать для себя в обмен на прекращение боевых действий, в обмен на прекращение войны. Посмотрим, а будем ждать. выторговывать они это будут у кого? У Украины или у Запада? Потому что такое ощущение, что больше Россия вот с этими своими предложениями о переговорах ориентирована и обращается к Европейскому Союзу, к Соединенным Штатам Америки, при этом шантажирующая их. Безусловно, вы абсолютно правы. Все свои месседжи, нарративы, которые сейчас направлены именно на попытку организовать какие-то переговоры, Россия прежде всего отправляет нашим западным партнерам, опять же ошибочно считая, что ключ к Киеву, ключ к Украине находится в руках Байдена или там каких-то европейских политиков и так Макрона. далее. Угу. Макрон это вообще даже не обсуждается, ни Макрон, ни Шольц, это не те люди, которые что-то вообще как бы в этом плане значат. Так вот, скажем так, они отправляют эти посылы и в ответ получают фидбэк, в котором наши западные партнеры, прежде всего Америка, Великобритания, да и, собственно, и Польша, они заявляют четко, что про Украину, без Украины никаких разговоров не будет. В настоящий момент Украина достаточно серьезно заплатила за возможность своей независимости, контроля над своими территориями, чтобы идти на какие-то уступки и на какие-то переговоры, в результате которых мы потеряем свою территорию. Сегодня, как бы это парадоксально не звучало, у Украины есть шанс вернуть потерянные территории, с боем вернуть Донбасс и приступить к процессу возвращения аннексированного Крыма. И я не думаю, что сегодня найдется какой-то адекватный или более-менее понимающий ситуацию в Украине или на Западе политик,
который при данных раскладах пойдет на какие-то переговоры. Хотя, опять же, мы прекрасно понимаем, что каждый день войны для Украины это жертвы, это потери экономические, это очень болезненно, это очень жестко, это будет отзываться годами. Но сегодня мы, скажем так, где-то должны пойти на определенные потери для того, чтобы полностью восстановить свой суверенитет и в семью европейских и западных народов войти полноправным, легитимной страной со всеми возможностями атрибутов. Вы упомянули Крым. Деоккупация Крыма военным путем предусматривается? Вы знаете, сейчас очень сложно прогнозировать, что будет с точностью до 100%. Варианты такие могут быть. Вы знаете, после того, как украинская армия, 20 там какая-то армия мира, накрутила хвоста им под Киевом, после того, как они получили под Харьковом, после того, как они в Чернобаевке сколько раз получили, после того, что сейчас происходит на Донбассе, ну, вряд ли у кого-то могут быть сомнения, что украинская армия по силу, ну, естественно, когда она получит соответствующее наступательное вооружение, я абсолютно уверен в том, что украинская армия способна освободить в том числе и Крым. Ну вот, когда мы говорим о переговорном процессе, многие военно-политические аналитики говорят именно о том, что вот переговорный процесс как раз может начаться в тот момент, когда Украина дойдет к административной границе с временно оккупированным полуостровом. И вот на этом этапе уже начнется либо замораживание, либо вот переход в дипломатическую, в политическую плоскость, которая там может затянуться на определенное время, что даст возможность России собрать силы и через какое-то время снова наступать. Что вы думаете по этому поводу? И когда мы говорим о наших западных партнерах, кто может подтолкнуть Украину вот к таким уступкам? Ну, во-первых, возможность накопить силы и снова наступать у России появится, ну так, чтобы серьезно, основательно, появится в лучшем случае через 10-15 лет. Это так, при хорошей цене на нефть и газ. Сейчас фактически мы наблюдаем постепенное угасание наступающего потенциала российской армии. И вот то, что сейчас происходит в Северодонецке, Лисичанске, Запопасной, наступление на Славянск, это уже последние такие конвульсии второй армии мира, потому что вы же видите, какой изначально широкий фронт был. И сейчас все это свелось до отдельных районов Донецкой и Луганской области. Поэтому сейчас говорить о каких-то мощных наступлениях со стороны России в ближайшее время не получится. Безусловно, в этой войне мы очень сильно зависим от наших союзников, ленд-лиз, от поддержки наших союзников на политическом уровне, военном уровне, экономическом уровне и так далее. И если наши союзники, прежде всего Соединенные Штаты Америки, Великобритания, будут в каких-то моментах там нам рекомендовать или настаивать, мы будем вынуждены прислушаться к их рекомендациям. Но в настоящий момент пул союзников единодушен как никогда. Россия должна уйти с украинских территорий, выплатить Украине все компенсации, возместить весь ущерб, который они нанесли нам, причем не только в рамках вот нынешней военной кампании, а и вообще, что касается ранее оккупированного Донбасса, ранее оккупированного Крыма, пока другие альтернативы наших основных союзников, еще раз подчеркиваю, наших ближайших союзников не предполагаются. А то, что там себе сейчас позволяет заявлять Макрон, Шольц, Италия, со стороны Италии, что там себе позволяет озвучивать сегодня политическое руководство Венгрии, это уже второе дело. Это можно к этому прислушиваться, можно учитываться этого дела, но для нас это не указ. У нас есть крепкий союзнический пул, у нас есть крепкая надежная армия, у нас есть консолидация общества и власти, и варианты какого-то отступления, каких-то компромиссов в ущерб национального суверенитета Украины сегодня просто невозможно. Это будет большая историческая ошибка, за которую будет нам стыдно, будет очень долго, и за которую будут расплачиваться в том числе наши дети. В геополитическом плане победа Украины что будет означать? Для смены миропорядка, возможно? Безусловно, результаты этой войны, они очень серьезно отражаются и сейчас, и будут отражаться
мироустройстве, которое закончится, которое будет формироваться после этой войны. Я бы даже больше сказал, сегодня каждая локальная тактическая военная операция, которая осуществляется в Украине, очень серьезно отражается на раскладах мировой политики. Цены на нефть, на газ, котировки на биржах, рейтинги, экономические рейтинги стран, там, России, Украины и так далее, они напрямую сегодня зависят от того, в какую сторону выстрелит «Джавелин» в руках украинского воина и насколько точно он туда попадет. Это однозначно, это даже не обсуждается. Так вот, миропорядок и мироустройство, которое будет после окончания этой войны, оно напрямую зависит от того, что сейчас происходит в Украине. Давайте четко себе признаем, что сейчас идет Третья мировая война. Большой пул союзников, в том числе наших союзников, это более 150 стран, и пул союзников России где-то около 10 стран, ну, как Первая мировая война, Тройственный союз и Антанта фактически. Так вот, после окончания Первой и Второй мировой войны всегда происходило переформатирование геополитики и формирование новой системы сдержек, противовесов и новой системы мировой безопасности. Так вот, после этой войны абсолютно все это будет пересмотрено. Система ООН, стратегия НАТО, стратегия Евросоюза и так далее. Возможно, мы сейчас рассматриваем и не исключаем появление новых геополитических, военных, экономических, политических союзов. Вот сейчас выстраивается ось Великобритания, Польша, Украина. И, в принципе, один из ключевых элементов этой оси, хотя официально это не засвечивается, Соединенные Штаты Америки. Да, вот это, идут кстати, переговоры со странами Балтии. Угу. Так что вот наше будущее. Оно формируется сегодня, уже сейчас. Это я и хотела спросить, учитывая, что нас пока в Североатлантический альянс брать не собираются, да и не собирались, если мы говорим еще с 2018 года и о территориальных конфликте, то, может, действительно стоит создавать уже новый военно-политический союз Украине со своими ближайшими соратниками? Чем, собственно, Украина достаточно успешно и занимается. Практически сегодня, как таковая граница Украины с Польшей стерта. Наши экономики настолько слились воедино. Ну вот давайте вспомним тот факт, что буквально еще до недавно Польша абсолютно бесплатно поставляла топливо в Украину. Это же как бы серьезный момент. Куда направляли 2,5 миллиона украинских беженцев, больше всего нашли себе притулок в Польше. То есть как бы мы уже являемся по факту частью этой европейской системы. А что касается НАТО, я думаю, что после окончания этой войны, после того, как Украина окончательно решит и вернет все свои территории, я думаю, что НАТО будет выгодно иметь своих союзников такую армию, как украинская, которая сейчас, в настоящий момент, фактически самая боеспособная в Европе. И относительно Турции еще несколько вопросов. Вот сегодня такая новость появилась. Турция решила подарить Литве беспилотник «Байрактар» для передачи украинским военным, на который литовцы по всей стране собрали 5 миллионов евро. А об этом объявил координатор кампании, ведущий Андрю Стапинас, и министр обороны Литвы Арвидас Анушаускас. Это что? Как вы оцениваете такой жест Турецкой Республики? Дело в том, что и неоднократно, в том числе мы с вами на ваших эфирах об этом говорили, в контексте перспектив и возможностей Украины, Турция и как центр Тюркского союза и Туранской армии, которая проходит сейчас формирование фактически, это одна из перспективных векторов развития внешнеполитического Украины. То есть я думаю, что, я думаю, тут меня международные эксперты поддержат, что получение статуса Украины наблюдателя в составе Тюркского союза, как это сделала Венгрия, это один из перспективных направлений. Тем более, что мы не будем там случайными гостями, мы не будем там случайными наблюдателями, мы в том числе кровно связаны с тюркскими народами, культурами через крымских татар, которые являются частью Украины и украинского общества, и нашей культуры, и наших традиций. Поэтому турецкий вектор и вектор Тюркского союза для нас очень сейчас перспективный. И я думаю, что и сейчас это дело прорабатывается, и после войны особенно нам нужно будет уделить очень серьезное внимание вот этому направлению. Но при этом, ведь, пан Александр, развивается. Мы же при этом понимаем, что
организация тюркских стран, вот та, которая есть сейчас, вот в том формате, она не будет дееспособна и не будет эффективна, пока вот те страны тюркского мира полностью не будут эмансипированы от России, полностью не обретут свою независимость от России. В стратегическом плане, как мне представляется, возможно, я ошибаюсь, ослабление России сейчас как раз пошло бы на выгоду Турции. Нет? Безусловно. Поэтому Эрдоган сейчас и прилагает такие вот просто титанические усилия, чтобы, сохраняя достаточно хорошие отношения с Россией, потому что Турция заинтересована в российском рынке и в поставлять туда свои товары, и в получении газа и нефти с той стороны. С другой стороны, Турция прекрасно понимает, что без тесного союза, вы абсолютно правы, со среднеазиатскими странами, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, скажем так, серьезного, крепкого тюркского союза не получится, потому что плотный союз только с одним Азербайджаном, он не даст того эффекта. И давайте еще не забывать, что в планах, особенно это сейчас не артикулируется, но тем не менее, в планах Тюркского союза и в интересах Анкары сегодня не только среднеазиатские страны, но и целый пояс, целый большой кусок территории России, где проживают тюркоязычные народы. Якутия, там то же самое Поволжье, Тыва, Хакасия, это же все тюркские народы. И фактически как бы близость культуры, языка и прочих вещей, они просто обязывают Тюркский союз, скажем так, вот влиять на эти территории и притягивать их. Поэтому полновесный, полнокровный Тюркский союз, вот так, как он задумывался в Анкаре, так как он обсуждался на соответствующих совещаниях представителей стран тюркского народа, он невозможен без плотного сотрудничества с среднеазиатскими странами и, как минимум, скажем так, без влияния на вот эти вот территории, которые входят в состав России. В принципе, в идеале, это то, что сейчас уже как бы все мировое сообщество понимает, после этой войны Россия в нынешнем формате должна перестать существовать. Она должна распасться, как в свое время распался Советский Союз. То есть, может быть, остаться какая-то там европейская часть России, но все территории за Уралом, они как бы уже как бы ориентируются на какие-то свои вещи. И в данном случае Тюркский союз и Турция могут вполне обоснованно претендовать как минимум на влияние, а как максимум на присоединение и получение в свои ряды вот именно этих национальных округов как отдельных государств. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсаговна, що наше время подключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Олександр Курбан, ментор в Центрі протидії інформаційним агресіям АМПМ, був з нами на прямому зв'язку. А до нашого ефіру приєднується Юрій Колесніков, військовий експерт. Пане Юрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Слава Україні! Доброго дня, слава Украине. Доброго дня. Пане Юрию, в последние недели, 3-4 недели, мы видим, как ожесточенные бои идут именно на восточном направлении от наших границ. Что сейчас, по вашим данным, с военной точки зрения происходит на Донбассе? Каковы шансы у украинских вооруженных сил выйти на границу с Россией, деоккупировав полностью свои территории в восточном направлении? Давайте по порядку. Ничего не закончилось по остальным территориям Украины. То есть я бы не исключал повторение февральского нападения. То, что Россия проверяет нашу границу на белорусском направлении, на брянском направлении. То есть ничего еще не закончилось. Потому вот то, что Киев, например, очень сильно расслабился, это зря Киев расслабился. Еще ничего не закончилось и все еще может возобновиться. То есть что вы имеете в виду, учитывая, что Александр Лукашенко сейчас объявил об очередных военных учениях вблизи с границами с Украиной? Означает ли это то, что с белорусского направления может быть снова осуществлено нападение на Киевскую область? Я правильно вас поняла?
Да, вы абсолютно правильно меня понимаете. Кроме того, нужно понимать, что если мы говорим про белорусскую армию и вообще про Белоруссию, то это прокси России. Если мы говорим о России, то это прокси Китая. То есть не нужно ничего выдумывать, ничего не закончилось. Просто посмотрите на количество БТГ, которые скоплены. Они минимум еще один раз попробуют прорвать границу. Если я не ошибаюсь, еще до начала широкомасштабного вторжения в Украину со стороны России вы в своей аналитической статье как раз предвидели нападение со стороны Беларуси, в то время как высшее украинское политическое руководство говорило о том, что от рисков нападения со стороны Беларуси нет, и ситуация на границах контролируема. Вот как так получилось, что вы предвидели такое? Это очень просто. Существует логика войны. То есть, понятное дело, да, что если 4-я танковая армия получила на Т-80 обрезиненные траки, то это нормально, что, например, они пойдут через Сумскую область по московской трассе. То есть логично, для чего еще нужны на танке обрезиненные траки, правда? Если они накапливают высокообученные батальонно-тактические группы на границе со стороны Беларуси, если они туда стягивают вертолетную авиацию, десант, спецназ, то логично, что они будут прорываться на Гостомель, например, да, вертолетами, высадятся в аэропорту и попытаются обеспечить посадку, например, 76-й дивизии воздушно-десантной, правда? То есть это естественно. Это есть логика войны. И мне показалось странным, почему подумали, что Беларусь принимает какое-то самостоятельное решение относительно своего участия в военном конфликте. Но почему-то посчитали, хотя опыт того же Протасевича показал, как блестяще могут провести спецоперацию, например, по выключению Беларуси из международной политики. Да? Угу. То есть, что именно произошло? Украина жестко начала вмешиваться по Протасевичу публично, пытаясь стать большими европейцами, чем сами европейцы. Да? А по результату фактически стимулировали Белоруссию, скажем так, убрали у Белоруссии даже остатки ее минимальной независимости. И в результате получаем ракетные удары со стороны Белоруссии, да, размещение военных баз в Белоруссии, постоянные действия российских ДРГ со стороны Белоруссии и, соответственно, постоянную угрозу со стороны Белоруссии. И рассчитывать на то, что что-то поменялось, наверное, уже не стоит. Но ведь с другой стороны, учитывая, что Россия потерпела поражение в Киевской области, в Черниговской, Сумской, мы сейчас видим, как российских войска громятся вооруженными силами Украины на востоке. Хватит ли у России сил, мощности удержать этот второй фронт, если они попытаются его открыть на киевском направлении? Для них это не второй фронт, для них это единый фронт. Кроме того, они действуют абсолютно логично. И сейчас у них, в принципе, не столько даже задача захватить территорию, как сделать Украине максимальные демографические потери. Например, почему-то никто не просматривает такую простую вещь, да, что сейчас вступить в переговоры с Россией – это абсолютная глупость. По одной простой причине. Я вам объясню, в чем заключается глупость. Представим себе, что мы дотягиваем до осени, да? До поздней осени. Угу. И даже перемирие наступает. Поздней осенью или так в конце ноября, в начале декабря Россия наносит массированные ракетные удары по теплоэлектроцентралям и начинает просто вымораживать наши города. Кому-то пришло это в голову? Судя по действиям, скажем так, украинского правительства, нет. Например, полная глупость сейчас вступать в какие-либо переговоры или вестись на бла-бла Франции и Германии, понимаете? Полная глупость. На самом деле существует только одна возможность выхода из этой войны – это победа. Существует только одна возможность выхода из этой войны – нанести катастрофические, невосполнимые потери вооруженным силам Российской Федерации. Нравится это кому-то или нет. Дякую вам дуже, пане Чухсагу, нас, пане Юрию, что в наше время подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Слава Україні! Юрій Колесніков, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас переходим на информационную программу «Заман». Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях на украинском языке, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Традиционно к нам присоединится председатель Меджлиса Крымтатарского народа Рифат Чубаров, а также политический аналитик Виктор Бабыренко. Не переключайтесь, Коршкевич.